Boukou dimoun pe demande kan promo 40 roupi pe vinn kot zot. Courts Mammouth finn tann zot, finn ekout zot e nou pe vinn kot zot. We! Promo 40 roupi dan tou Courts Mammouth. Degaze nou ale! Sa samdi le 30 out, apartir 9 er, promo 40 roupi dan tou le 21 showroom Courts Mammouth. Wi, kat kwin lil fami. Ki ou dan lenor, ki ou dan lesid, dan les, lwes, dan sant, tou dimoun pou profit promo 40 roupi Courts Mammouth. Enn matla, 40 roupi. Enn microwave, 40 roupi. Enn smartphone, 40 roupi. Enn televizion, 40 roupi. E sett fwa la, pou ena bien plis. Ou fini kone ki ou ena pou fer. Pran mama, papa, pran zot tou, vwazin, vwazinn, pran vilaz antie vini. Parski sa promo 40 roupi la pou fer Moris bouze. 40 an Courts Mammouth, touzour avek zot. Touzour avek zot. Courts Mammouth, 40 an, touzour avek zot.